Zeiz daaih gorngv heuc naaiv daaih nor. Gorngv daaih, dangh haiz ka'lo naaiv yaac naaiv daaih nor. Daaih mienh muoz buatc nor, yiem fatv deix wuov daaih duqv taux caux jienv mbuo nyanc loh. Naaiv daaih. Dongh wuov maiv nyaah deix nor naaiv, maiv nyaah deix nyanc oc. Maiv nyaah deix naaiv, maiv nyaah deix nyanc. Njiec ndongc naaiv horpc, meih gorngv saah? Mv deix naaiv ninh gorngv ninh mbuo haih gaatv orv haic nor, mbuo longc zuotc oc. Yie zuqc jienv naaiv. Haih gaatv orv nyei mv baac ninh gorngv dingh youh dorh orv an nor dongh dauh. Wuov youh jaaix aac. Ih norm kuotv nyanc nzueic dorngc norm kuotv maiv nyei maah. Mbuo mangc dauh naaiv gorngv ninh haih gaatv orv joux mbuo mangc oc. Wuov deix yie gorngv mbu'ndongx dauh naaiv. Deix naaiv oc, ninh mbuo dorh zuqc dorh daaih, ninh caauv caauv dangh zuqc daaih, nyormh jienv oc. Mbuo mangc ga'naaiv. Mbuo deic-bung mienh muoz mv nyanc jiex nor, corc nyanc nor mv oix nyanc lorqc. Yie mbuo naaiv deic-bung zoux nyanc guenx daaih beiv, ninh zoux hnangv nor zoux daaih kuv nyei. Naaiv yie zoux namh dotv nor, namh dotv. Namh dotv nor naaiv. Namh dotv. Namh dotv. Ngongh namh dotv. Ngongh nyei namh dotv nor. Zoux wuov wuom ndortv naaiv. Wuom ndortv naaiv. Wuom ndortv. Wuom ndortv. Namh dotv. Kuv jiex mbuo daaih. Naaiv zoux zoux mienh nor gaatv orv. Naaiv daaih nzaaux oc, ziex orv daaih nzaaux hnangv nor oc. Naaiv meih zieqv nzengc deix orv nor baac longc ziangh hoc lauh nyei ndaaih camv naaiv. Sortv ziangx mienh lauh yaac daaih yietc ndunh duqv nyei. Wuov deix nzengc, wuov deix liouh jienv bun bieqc ziouv, ziangh hoc zieqv daaih ninh ganh biauv nyanc aqv. Mv nzengc nor naaic camv daaih. Ih hnoi yaac zuqc gong hnoi maiv mienh daaih oc. Mbuo haaix dauh wuov qiemx zuqc zieqv orv nor mbuox dauh, dauh zieqv orv mienh oc, ninh wuov ninh hoqc daaih zieqv orv oc. Zoux diuh nyouz ninh, diuh nyouz haih mv baac ninh zieqv orv gauh haih oc. Cuotv mi'aqv, wuov tong mingh liuz, yie zorqv an jienv ndau orqc hnangv. Ninh mbuo ziux jienv nor, mbuo zuqc gaatv ndunh daaih nzuih. Liemh la'bieiv gorngv bouh jienv naaiv. Gorngv daaih mborqv hnangv. Ni, mbuo hopv, nyanc orv liemh, zuqc liemh mbie hopv fungx nyanc orv hnangv naaiv nqaengx jaang oc. Deix naaiv nyungc naaiv mbuo duqv hnyouv ga'naaiv bei mbuo mienh waac duqv heuc hnyouv bei zuotc mv duqv gorngv. Heuc orv nor. Naaiv hnangv nor heuc daaih naaiv, hnangv zuqc heuc daaih naaiv huotv souv jienv naaiv nangc zaqc nyei. Mv ganh nzengc oc, hnangv naaiv, ganh nzengc nyanc nzengc, ganh gaux. Dorh nzuonx tengx daaih maaih gitv, dorh diuh nzuonx maaih gaax gaatv, biauv nzuonx biauv maaih gaatv nor. Wuov hnoi mbuo zoux gaengh ziangx nziex mingh wuov. Zanc naaiv dorh siouc ziouv dongh dauh naaiv, ih hnoi naaiv ninh ziouc taaix mbuo naaiv daaih buangh ninh mbuo, naaiv mbuo nyanc hnaangx oc. Ih hnoi jaax zaanh hnyangx 12 hlaax 24 nyei ndau wuov janx nyei ndiev neng, ih hnoi วันที่ 23, 2025 aqv. Nyei ndau wuov ih hnoi yie ziec ong-taaix, ndau ziec fei gueix. Ih hnoi mbuo yiem fatv nyei zungv mienh gox, mienh gox ndie, mienh gox mienh domh jauv ndie. Yiem go wuov deix nyei ndau wuov duqv buatc se laengz zingh mangc oc. Mv kuv yaac. Jiuv fun henv, jiuv fun ndortv henv naaic, maaih sa fun daaih bieqc mbuo mv buatc. Mbuo gorngv mbuo dauh kaeqv siouc ninh gong yaac fai? Youz ninh baeqv yorqc naaiv ninh gorngv se zuqc gorngv oix ziangx ziangx wuov ninh heuc dangh lauh deix dien nyei naaic gaax nengh mungh wuov mbuo nyanc baac nyei, yie gorngv ninh nzaaux nzengc mbuo zaux daaih naaiv. Ninh ndongc haaix maiv zoux aqv, ndorm ninh zoux gong jouv nyei naaic. Doic cien-ceqv liuz nyei ndau wuov, mbuo yietc zungv nyei jiex loz-hnyangx liuz aqv, bieqc siang-hnyangx, dauh dauh zipv siang-fing siang-songv nyei ndau wuov, dauh dauh baengh orn njien-youh orqc. Mbuo yietc zungv Iu-Mienh, mbuo daaih Bienh Hungh nyei wuov fun-faqv yiem naaiv lungh ndiev mbuo fiou zienh gengx singx mbuo sienx. Mbuo nyei wuov mbuo ei mbuo nyei loz-hnoi mbuo fiou zienh gengx singx ei mbuo nyei gouv daaih, hnangv haaix gorngv haaix longx, daaih hnangv haaix yaac ninh mbuo singx zaangc fuqv youc mbuo oc. Jomc ninh weic sai naaiv liuz aqv, zien gong nyei leiz oc, ninh naaiv juangc fuix zien oc, ziex zien oc, en oc. Ziex liuz weic jouv ninh naaiv buv sienx nyei fuix oc, ndapv-bieqc louh mbuo sienx naaiv ninh orn lorz oc, fiou singx zien weic ziex cing zien buv nyei youz lauh, singx zien cuiv fuqv oc, ziouc baengh oc, orn oc. Ndapv-bieqc sienx ninh aqv, sienx fing haic ziux louh, goiv joux mbuo yienx loh sienx naaic njien heh o, jiex njang fing mbuo kuv sokv naaic ziux buv nyei youz louh, horpc naaic jaax daaih fiuv louh zuangx baengc o, nor baengh orn wetv taux daauh naaic wangc taux nyei mueiz louh, fei guei baengh naaic orn njien heh jiex naamh nyienc wetv maaih fing naaiv nyouz maaih nyei sokv o, naamh zanc zinh loz zoih nyouz zanc o, jiem orqc zornc jiem wetv yaac naaic duqv waac nyanc yaac nyei ziouc louh, maanc louh wetv wuonx loh zinh fongc ceix o, jaauv buangh gitv wetv iu nyienc naaic 12 nyei fing louh, zoih lorz hlaaix lorz ziouc aac maaih sokv o, nziouc loh nyienc wetv tim nzuonx naaic dangx saeng maengc o, nunc nor nyienc kuaaiv daaih louh wetv nzipc zongh o, mengh o. Zongh ninh wetv zeiz nyienc naaic fiou gong nyei louh louh, zornc duqv mbuo nyaanh nor zinh zanc mienh o, faang o. Bieqc ziouc wetv cuotv naaic nquenc naaic maaih cing nyei gitv o, qiux zeiz taux loz hiaangx aac, nzuonx taux o, win o. Gorx gorx wetv maaih fingx aac, ziux buv nyei youz louh, fei guei baengh orn njien heh o, jiex o. Mouz cai wetv zeiz nyienc naaic yunh nqoi nyei hinc louh, ndapv bieqc sienh lorz ninh ndaauv duqv o, sorng o. Maiv haih gorngv nyungc, gorngv nzengc jiex mbuo naaiv o, mienh muoz.